عيش ثنيتك مع شيل فيول سيف. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. Alors جربنا beaucoup de SUV في البرنامج نتاعنا الكراهب العاليين، اما السيزون هذه بدات افيك دو سبور. مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو ليميسيون اوتوموبيل نيميرو 1. معكم صدري اسكندر وبعد لامبورغيني. دونك اليوم باش نجربوا اون سكودا. سمعتوا مليح على باس سكودا ماهيش اون مارك تري سبورتيف، اما برشا ما يعرفوش اللي عندها ان ديبارتمون كومبيتيسيون اليوم. دونك ان اسي اكسكلوزيف اخر سكودا اوكتافيا، وماهيش اي وحده، الاوكتافيا ار اس. في حلقة اليوم من أوتو برو، أورو ريبار تقدم لكم خدماتها وتتبعوا نوتخ نوفيل روبريك كومار أسيونس. تتفرجوا زيادة في عيش ثنيتك مع شيل، ونكملوا بسكودا أوكتافيا ار اس في الليسي دو لا سمان مع صدري اسكندر. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.
بونا على 54 220 220 لأكثر معلومات ولا الغانديفو في شوروم أوتوبرو. L'Arbi Bakouche, j'ai 74 ans, licencié en droit depuis 1970. Et je suis rentré à la Comar en 1970. À la Comar, nous n'avons pas uniquement des rapports légaux, mais on est dans une famille, une grande famille. La Comar, elle est la première compagnie privée, un des meilleurs ratios, la meilleure assise financière. La Comar, parmi les premières compagnies qui, dont les services sont pratiquement décentralisés. Aslema Moulka Shrif, 38 ans. J'ai atterri au sein de la Comar en 2005 en tant qu'agent stagiaire. حليت l'agence متاعي en 2010 مع الثورة قد هي أكبر مني شوية mais c'est une compagnie اللي qui me représente بالكدا sur le plan des valeurs ou sur le plan اللي كيفاش نخزروا l'assurance. Donc la Comar s'est assurée autrement. On est sérieux, on est moderne, on est innovant. ولقيت فيها les valeurs هذوما que je partage. Le leadership نتاعها elle doit son appartenance au groupe financier MN certes, mais pas que. Elle ne cesse d'innover depuis sa création, que ce soit sur le plan sportif ou culturel, à travers le marathon, le Comar d'or. Le métier d'agent d'assurance, d'après le code Michel Tami, c'est un mandataire de la compagnie. Donc, nous, chez Tami, بعقد. ساعك هو métier مش سهل. أولاً خاطر تتعامل مع l'humain. Donc احنا في الكومار on privilégie اكثر le mot conseiller خاطر il va vous confier le patrimoine نتاعو. Donc c'est un métier qui nécessite برشا psychologie, برشا aussi technique والكل c'est de mettre le client à l'aise يستثق فيك اللي هي أهم حاجة وأنت زادا كيف تكون à la hauteur de cette confiance اللي عطاها لك. D'abord la première clé هي la formation, التكوين. La formation هي CES. وبعد منها فما c'est une gestion, une politique de gestion, de management saine, dynamique et moderne aussi. La Comar, tout à fait au début, elle a misé sur son réseau. D'ailleurs, elle a le meilleur réseau de la place. Il faut s'entourer d'une bonne équipe à l'agence, où l'équipe NTAC, il faut bien la choisir, il faut bien la former, il faut bien la conseiller. باش تنجح في خدمة أجون أول حاجة عندنا لازم يكون فما لو ريلاسيونيل. ثانيا لازمتك تكون كومبيتيتيف. الحاجة الثالثة اللي هي pour moi la plus importante اللي هي la transparence. ترانسبارونس فاش لازمته الحريف يكون فاهم العقد نتاعو ما عليه وما لديه يفهم ما يصححش الا ما يكون مقتنع ومن بعد انا نقول ان الرياكتيفيتي مهمه ياسر في الخدمه نتاعنا. انا pour moi tous les clients sont potentiellement importants. Il ne faut négliger aucun. Les petites et moyennes entreprises c'est la meilleure cible pour un agent. Un agent qui تبدا الستركتور نتاع البورتفوي نتاعو ما فيهاش par exemple برشا كراهب وبرشا beaucoup de gros clients mais des petites et moyennes entreprises حتى du point de vue gestion c'est beaucoup plus facile. La relation قبل كل شيء نحب نقول elle se travaille. Donc أنا الترم le plus important عندنا في العلاقة مع حرفاء هي الثقة. On est dans la continuité, on est dans la pérennité. ما تخافش على علاقتك مع الكليون une fois الثقة تمت. مرة كليون assuré en tout risque عملنا un grave accident de la route. تحكم علينا على l'époque 50 مليون تقريبا غرامة باش نخلصوه. تحكم عليه هو ب 500 دينار. جاني جابي لافي جا قال لي سي العربية ولا عندي الخطية جبت لك الخطية تاع 500 دينار باش نخلصها أنا. تخبي يفادلك أنا. قلت له فلان الخطية هذه سي بور فو. قال لي كومون أنا جو سوي كوفير أون تو ريسك إتسيتيرا ما نجمش شنو تخلص عليه باش pour sauver la situation. Client important hein. Je فوت له. قلت له والله هيروزمون اللي حكموا عليك بخطية. ما نعرفش لو كان حكموا عليك بالحبس. زعما نمشي أنا في بلاصتك. Alors هي أنكدوت تضحك شوية خاطر أنا وقتها نهار ماشي الكليون. أنا داخلة الباركينغ نتاعو وجي في فوس مانوفر بكرهبتي دخلت له في كرهبة نتاع البارك نتاعو اللي هي أسوري عندي.
je l'ai heurté هكاك هبط وكل بون ضحك شويه وكل il a fait tomber la pression قلت له بون comme quoi معناها tout peut arriver حتى من l'assureur نتاعك qui peut vous causer des dommages donc احنا on est là pour les on ne sait jamais اللي هما يجموا يقعوا في اي حاله معناها كل donc c'était une petite anecdote اللي l'assureur نتاعك زاد يجم يضرك فهمت فيما الكا هذايا مش me suis rattrapée في ساعه خلصت من بعد